Niam tais tuag ua dab tuaj saib ntxhais vauv. Nyob rau puag thaum ub txawm muaj ib nkawd niam txiv nyob rau hauv ib lub zos. Nkawd twb sib yuav los tau plaub tsib lub xyoos, nkawd twb los yug muaj ob tug me nyuam lawm. Yog li ntawd nyob los muaj ib hnub ces tus leej niam thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Ab koj txiv, hnov xov hais tias niam mob mob no es yog koj kam no ces wb mus saib niam lawm os, peb hmo wb mam li los. Ub, xyov li lawm thiab tiag koj niam, wb tej qoob tej loo no los wb twb tsis tau hlais kiag li. Cia wb muab wb tej qoob tej loo no hlais tsuag tsuag kom tag tso es txog 30 no wb mam li tib zoo mus saib niam lawm xwb. Es rau qhov hais tias ntuj deb kev ncua ntev thiab wb cov nplej no los qaug tag li lawm. Yog hais tias wb tseem mus saib niam lawm los thiab ces ntshe wb cov nplej no tsis zoo yuav lawm. Es cia wb rau rau siab muab wb cov nplej no hlais tsuag tsuag kom tag tso es kuv mam li coj nej cov niam tub peb mus saib niam lawv puag nraum ub. Tej zaum niam txawj mob los yuav txawj zoo thiab, es seb koj ua niam koj hais li cas? Ab koj txiv, hnov xov hais tias niam mob mob xwb ces kuv lub siab yeej tsis kaj kiag li. Tab sis wb cov nplej no los qaug tag li lawm thiab ces cia ua li koj hais os. Yog li ntawd thaum no vim yog ntuj ncua kev deb thiab txoj kev maj rawm, yog li ntawd nkawd nkawm niam txiv ntawm no thiaj li tau muab lub sij hawm ncua tseg, ces nkawd rau rau siab sau nkawd tej qoob tej loo tag tso mam li ho mus. Yog li ntawd thaum no nkawd tsis paub ob hnub tom qab xwb ces nkawd niam tais nyob rau lub zos puag nraum ub twb tau tso lawv sawv daws tseg lawm. Ab koj txiv, cas nag hmo es kuv npau suav hais tias niam muaj mob es niam tu mob tso niam tseg niam zoo lawm no tiag? Ab koj niam, cas koj ho npau suav li ko, xav kom zoo tiag xwb lauj. Xyov li lawm thiab tiag koj txiv, kuv ua npau suav mas hais tias niam tus mob twb zoo lawm, niam twb sawv los noj qab nyob zoo lawm no hos. Ab koj niam, tej zaum koj nco nco niam es koj lam npau suav xwb os. Cia wb rau rau siab sau qoob sau loo tag es kuv mam li ho coj koj peb mus saib niam lawm os. Aw, ua li ntawd koj txiv, kuv mas nco niam dhau lawm, laj tos tau pom niam kawg tiag. Niam tus me ab Naib os, nws kav tsij rau rau siab noj mis kom nws loj loj es nws niam nws txiv yuav coj nws mus saib niam tais nawb. Es kuv niam, kuv txiv neb hais es peb niam tais laus zoo li cas? Me mos, peb niam tais laus ces zoo li peb niam tais laus xwb os. Peb niam tais laus ces los laus lawm. Peb niam tais laus ces nyiam nyiam ntoo ib hauv phuam xiav rau saum yim hau me mos. Li ntawd los kuv niam, es peb niam tais laus zoo li ko los? Yog li ntawd tus tuaj tid puas yog peb niam tais laus kuv niam? Me ntxhais, me ntxhais, me ntxhais, cas nws nim seev seev txog niam es niam tuaj lawm os. Niam nco nco nws es niam tuaj saib nws os, niam tus me maiv. Ab koj txiv, tus tuaj tid ntshe yog niam pob. Lub suab no kuv paub zoo, raws li hnov no mas yog niam laib. Xyov li lawm thiab tiag koj niam, cas niam ho pom qab tuaj nram teb no as, ib txwm mas niam tsis tau tuaj dua na. Tej zaum ntshe niam tuaj pem zos es tsis pom peb, neeg zej zog qhia rau niam xwb os. Ub, yog niam tiag. Mus me mos, mus peb mus tos niam tais laus, niam tais laus tuaj txog tid lawm. Kuv niam, vauv nyob tim no. Niam, kuv niam, twb hnov hais tias koj mob mob no es koj zoo lawm los? Me ntxhais, kuv mob mob es koj tsis tuaj saib kuv es kuv zoo lawm os me ntxhais, es kuv tuaj saib koj. Kuv niam, vauv wb nyob deb tag npaum no es koj tuaj ua dab tsi? Es txiv thiab dab laug lawv ne, koj tuaj ib leeg xwb los lawv tuaj thiab? Me ntxhais, niam tuaj ib leeg xwb os. Niam nco nco nws es niam tos tos nws tsis pom nws tuaj saib niam es niam thiaj li tuaj xwb os. Li ntawd los kuv niam? Yog li ntawd kuv niam, mus peb mus tim tsev tid os, vauv nyob tid os kuv niam. Yog li ntawd thaum no nkawd nkawm niam txiv ntawm no yeej tsis paub kiag li hais tias nkawd niam tais nyob rau lub zos puag nraum ub nws twb tau tuag lawm. Tus tuaj no ces tsuas yog dab yog ntxoog lawm xwb. Niam, koj nyob es koj zov kuv tus me nyuam es kuv mus nqa dej nram kwj ha los ua mov noj. Aw, ua li ntawd os, es me vauv ne? Vauv, tseem mus sau nplej lawm os niam, es koj zov kuv tus me nyuam es kuv khiav mus nqa dej nram kwj ha nrad los ua mov noj tso. Ua li ntawd os, yog li ces muab me ab Naib los rau kuv zov. Me Naib, nws nrog niam tais laus nyob es niam mus nqa dej lawm nawb. Ab niam, yog me tub tsis nyiam koj los ua cas muab kiag rau koj puag xwb, me tub yuav quaj luaj li. Xyov li thiab tiag me maiv, ntshe me tub tsis nyiam kuv xwb os. Ab niam, li cas los koj ua tiag ntxias me tub es kuv khiav khiav mus nqa kiag ib rab dej nram kwj ha nrad los tso. Ua li ntawd os me maiv. Me mos, koj mus nrog tais laus ntxias me ab es niam mus nqa dej lawm na. Ua li ntawd kuv niam. Vim yog tus leej niam nws tsis paub hais tias niam tais twb tsis yog neeg lawm, nws thiaj li tau muab nws tus me nyuam rau niam tais zov. Nyob li ntawm tus leej niam ntsia niam tais ces niam tais yeej tseem zoo nqaij zoo taws, tab sis tus me nyuam mos liab ntsia ces niam tais yog ib tug poj dab uas lwj kas dhi xwb. Me Naib tsis txhob quaj, me Naib tsis txhob quaj, niam tais laus nyob ntawm no lawm ne. Tam sim ntawd xwb thaum tus leej niam mus kiag lawm tsis ntev lawm xwb ces tus leej niam tais nws thiaj li tau hle kiag nws tus nplaig ntev ntev los mus yaim kiag tus me nyuam mos liab lub ntsej muag, mas yeej ua rau tus me nyuam mos liab quaj tuag luab xwb. Tais laus, koj ua dab tsi li ko rau me ab? Me mos, niam tais ntsia me ab ntxim ntxim hlub es niam tais hnia me ab xwb os. Ua li ntawd los tais laus? Ab, cas kuv pom tais laus txawv txawv ne? Kuv pom tais laus txaus txaus ntshai ho, tais laus hle tus nplaig ntev ntev los mus yaim me ab xwb, twb tsis yog tais laus hnia me ab los ho. Tais laus, koj zov me ab quaj quaj ces muab rau kuv zov ib pliag. Yuav zov ces zov xwb tiag me mos. Me noob tsis quaj, me noob tsis quaj, ab laus nyob ntawm no lawm. Me mos thiab me tub nkawd ntxim qab kawg, ib ntsis tsaus ntuj mas yus plab yuav tsaus xwb ntag. Kuv niam, cas thaum puag ta koj mus nqa dej lawm xwb es koj kom kuv nrog tais laus zov me ab es kuv pom tais laus txawv txawv tiag kuv niam. Ab, me mos, koj pom tais laus zoo li cas na? Kuv niam, kuv pom tais laus lub ntsej muag dub dub ho tais laus hle tus nplaig ntev ntev los mus yaim me ab tiag kuv niam. Ab, me nyuam dab tsi cas txawj dag ua luaj, tais laus twb yog tais laus xwb ne. Kuv niam, kuv hais tiag tiag ho, kuv pom tais laus zoo li ntawd. Ua ntsuag muaj plhus los dag kuv heev, ib ntsis kuv xuas nplawm rau koj. Vim yog tus leej niam nco niam tais dhau lawm, nws yeej tsis xav hais tias ntuj ncua kev deb niam tais ib leeg xwb niam tais yeej tuag tsis txog nkawd kiag li, yog hais tias niam tais tseem yog neeg, thiab tsis tas li ntawd los niam tais twb laus lawm. Yog li ntawd nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, peb mam li tos saib nyob rau ntu ob seb yuav mus zoo li cas.